This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Eaters and applicant to work abroad for the following: female, private nurse for Jeddah KSA, female, caregivers for Riyadh KSA, female, household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning Castilla, good morning Daraga. Good morning Ciudad Can Sorsogon, good morning Ciudad Can Legazpi. An oras 43 minutos makalisan alas 5 nin pagkaaga digdisa na yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicol Net Television. Good morning SM Maestro Nelad Tuon kan Bicol Net. And syempre good morning Kasurugton Kiliste kan Bicol Net.
And syempre, good morning man, ka-Arandar Friend Mendez, kan na Arandar Net News. And good morning, ka-Arandar Wad Boboy Liamera Marantal. Ay mga karandar, mga kasurog, petsa 22 na tabi kan bulan na Abril. Kaskasun talaga, ano, matutumba na naman ng Abril. And siyempre, petsa 22, 2021, aldaw nin Huwebes. Aldaw na ini mga kaarandar, iyo ini an Tagalogong ko ha, ta ini dagdagan ta an sa tuyang kaaraman pag-abot sa mga tataramon ni na mahal na Diyos. No? Takaipuan tang maray, an mahal na Diyos. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Sa oral daw, puungon yan, dadagdagan taan sa tuyang mga kaaraman manungod sa sa mga tataramon ni mahal na Diyos base sa Biblia. Ini mga kaarandar, mga kasurog, compliments po ini sa satuya sa programang Arandar Bicolandia ni Father Ching Sorbano kan San Pablo City. So aga-aga igwa kita kaini unless na maglamaw si Father. Ano, Padre? Okay, ha? Pizza 22, 2021, Huwebes. Sa ikatatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang aking laman. Yaon palang kagustuhan ni Jesus na tayo ay lumapit sa Kanya. Ay kung nanaisin din ng Ama na ilapit tayo sa Panginoon, paano? Kung tayo ay nakinig at natuto sa Ama, saka tayo ilalapit sa Kanyang anak. Inuulit ngayon ni Jesus na siya ang pagkain, ang tinapay na bumaba mula sa langit. Ang kakain sa pagkain ito ay magkakaroon ng buhay na walang wakas. At ang pagkain ito, ang tinapay na ito, ay ang kanyang laman. Yan ang mga dugang na kaaraman na mga tataramon kan mahal na Diyos. Compliments of Father Ching Sorbano. Thank you, Prime. Thank you. And siyempre, thank you for watching. And siyempre, good morning na sa mga nakaantabay sa mga oras na ini. Good morning. So mga nagasilibrar kan sa indang mga birthday, happy birthday. So nagasilibrar kan sa indang mga anniversaries, happy anniversaries. And of course, duman sa mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kamiyembro kan pamilyang nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan, mga karandar sa lado kan mga nagkawarlat kung kaya ang Arandar Bicolandia, nakikisumaro po sa indong pagmundo. Ay, belated happy birthday kay Mate Maya. Mate, good morning sa imo, belated happy birthday. And syempre, good morning sa Batch 86 kan BCHS and Batch 90 kan Bicol College. And kay Pading Clarence na nakantabay, good morning Paday. Siyempre, mag-urlay-ulay lamang kita. Oy, mga kaarandar, mga kasurog, burat na, magurunat, kan sa tuyang ugat, sabayanin, mainit. Mainit na kape. Or mainit na tubig, arog kayo ni. Siram, mainit siya ng tubig. Aga, maray da ini, sabi kan mga eksperto.
live na live kita sa duang istasyon tabi, Bicol Net and Arandar Net News. Sabayanan nin pag-ehersisyo, ano na Paloma Blanca. Mga karandar, dahil kita makaseryosong maray sa mga oras na ini, alas 5. Baguntan mga tema, dahil kita na pagparaseryoso ng mga issues. Agyuntan na sa nasa makurkurunsuelong istorya. Iyan ang kaipuan tangon yan pagkaga. Takon magparaseryoso kita sa kada bes na araw kaining oras. Tibad ko na sa kita puroton ang mga nagaseryoso, grabe, may na ako niyan, na-stress lugot, pati mga parantabay, nadadamay. Pero kung may mga gusto ka mo tabing ipaabot, mga karandar, lalo na dyan sa satuyang mga nanunungdan, pwede tabi nindo iyan na ipaagi sa pag-type dyan sa nasa comment portion, kan sa indong mga monitor. Ayan ang pigapod na partisipasyon kan mga watchers, kan mga listeners. Paagi nindo. Tanganing okay. Ako nang bala magbasa kayan. Tatawan tanin buhay an sa indong ipapaabot. I-type sana. Alagad pagirumdum kanining kaining programa day nanggad magamit tabi mga karandar mga kasurog nin nin mga lingwahe na pwedeng ikadanyar kan sa tuyang kapwa difficile po yan, so tama sana. Dahil nakita ngunyan magpara magpara kidit, maski mga anis yung mga kidit, dahil tanan pag-kidit arog kan West Philippines dahil ka na ngayon natutunawan. At sabi ko baga sa Indo, kada bes, kada aldaw nakakabasa kita nin mga kung baga mga opinion, mga development na pigagibukan sa tuyang gobyerno, kung napahali ang mga barko kan China duman sa Philippines ba yun? Basta dyan sa West Philippine Sea. Uyugon mo, talagang piglalan si baga kita kan na China. Sabi mga fishing boat kan inobserbaran kan kan flying patrol kan na Pilipinas budak kang US gamit ang mga mauurag na mga ekipahe dahil mang kinahiling na pangdakop kisira. Uyugon mo, talagang may balak maski na ito kialak pero may balak. Marisa na maisugon ang Pilipinas. Dumanon ba kan rubber boat? 2, ang nalo na 2, bali 4 katawo. Rabaso, Rabaso, so China. Kaya pala, lalo na kung si, pigtabangan ba nga kang US? Yung ani. Ayaw, makumambangid 4. Igwa bagaw niya subuki digira ngayon. So, so Jose Rizal, buda so duang barko kan Pilipinas na buki digira. Pinadaraman baga duman. Garo pa kan pinadara ito, garo nagarali na nguna. Nagduruman ba ito? Nagarali na o bago nagarali, nagduruman kaya uminarali. Dahil ko na ito na kunya na. Dahil ko ito natawanin atensyon na pangyayaring ito. Importante yung nag-arali. At kaya kan Pilipinas. Ano ito so nabasa ko kay ito? Ngaya, if you have ngaya an army with ngaya a leader of dog, ano ito? Your army ngaya, if you have ngaya hundreds or thousands of army with a leader of a dog, your army ngaya will die like a dog. Parang arog kaya. Lingaw ko, haluyong ko na nabasa. But ngaya, if you had an army, thousands of army of dog, and you have ngaya a leader like a lion, they will fight ngaya like a lion. Parang arog ka. Hindi ko na soy-soy, mga karandar. Pero parang siring ka ng gustong sabihin. Kaya indah ang Pilipinas kung ano-anigwa kita.
Good morning po from Northern Samar. Maricel Turreda. Totoo? Abot po ako dyan sa Northern Samar. Ayos So, good morning man tabi sa imo, Misa Maricel Turreda, kana Northern Samar. Happy watching and regards to all Samariños and Samariñas. O na, ang maligalig pang istorya na dahil na naman nagauntok. Basta natawan kita nin o kaya nagapaputok o kaya may puminutok na istorya sa maski sain, sa satuyang kapalibutan. Haluyon mapalsok. Ano? Haluyon tabi mapalsok. Paano kaya so apat na babayi na nag-ubos akan na so piga kundusir bagang community pantry. So inubos kan mga akan apat na babayi na ang dapat nga ni duman kumua ka sana na ayon sa imong konsumo sa sarong karaunan. At inubos tamakon yan databi Colonel Roy Baclao malit chiplan kinuaso sa ron tring bunay. Basta inubos sa lamesa kaining apat. So, nag-viral baga ito? Kaya ang pag-viral sa social media o kaya kitang mga tao dai magparagibo nin kalukuhan lalo na sa pampublikong lugar. Kadaklan sa mga panahon na ini may CCTV na tabi ang ibang ang kadaklan na lugar. Apwira kan CCTV may mga chismoso patabi. Kaya mag-ingat sa pagibo nin anuman na mga kalukuhan sa pampublikong lugar. Arog kay ning apat, nag-arapilar na baga, tasindadaan nagkasurupgan. Masusupgan talaga kamo, kan gibo-gibo nindo. Yawa sisay, masusupgan. Sa araw ka na bagay. Igwa man kinagasikat na negatibo sa publiko, pero bakong makakasupog. Mina-viral iyan. Pero dahil dapat ikasupog. May mga bagay, may mga ginibuan sarong persona, lalo na kung dahil man tituyo o dahil man ginibo, nasa rautan ka sana. Dahil mo man dapat ang ikasupog because you are not guilty. Pero kung arog kayo nag-aapilar na bagatabi, so apat, nag-public apology na nga na ito nagpaaraman da sinda sa sarong watchman sa kataid na barangay. Bay na kay to kun so mga red tag bay na iba na ang figuro yan tangon yan. Ang pagtabangon yan kay po na mag-ingat. Imbis na kulpan matabang mga arog kay ni day natapag red tag buda yung matabang ka makuha ka ki-permit sa lokal na gobyerno. Garo sala yan day kita kaan uyon. Day kita kaan uyon. Okay. So, ang problema tabi mga kaarandar, mga kasurog, pigaha-ditan kan mga taga-probinsya ining apat na babaye, nakaabot na kung sain-sain. Nakaabot na sa Sorsogon, nakaabot na sa Albay, ay kung sain-sain na tabi ini nakaabot na apat, na pigtatakutan ini pag-abot sa community pantry. Tamay mga daraining ikubag. Ang pigangalasan kan mga taga-probinsya kung paano da ini nakalusot sa mga checkpoint, sa mga control point, sa ibong kan, sa ibong kan pag-istrikto sa mga borderlines igwa paki COVID. Kaya mag-ingat na sa sabi, aligado igwaman ki community pantry dyan sa Albay,
Pero may ticket, pwede man yan. Is that the essence of pantry? Community pantry? Ang paghuna ko kan community pantry, so pag kaagyan kipagkakan, sumag-agi magkua. Pero so tama sana. Sumag-agi magkua, bakong tatawang kitiket. Takon tatawan mo ang kitiket, ayuda na po yan. Nagpipili na tabi, nagpipili na tabi, nag-conducer ka na community pantry. Kung may pigpipili ka, that is not community pantry. Igwa nga ni kinakaabot sa Satuya, konsihal, nag-community pantry, o nasa Rotan Lugod, nangangampanya ka kiatab. At kada hiro mo ngunyan, tataawanin kahulugan. Tamili konsyal nagtao kitabang, pangangampanya na. Yan ang mga ang interpretasyon kan lambang saro. Pero, siyempre, may kasabay na talaga yan na politika. May kasabay na ang pirmi. Imposibleng dae. Madali na baga ang 2022? Ano may eleksyon sa 2022, tabi? Sabi nga sa batas, igwa. Pero sabi nga yakan iba, inda. Ang sabi kan batas, igwa. Ang sabi kan inda, akan iba, inda. Okay, digdi na kita sa mga istorya sa lado lokal. May mga day kita nagkaturukar kan sarong aldaw ta o kaswapon kan mga nakakaging aldaw ta. Medyo kikapos kita sa oras. Ta dapat pag 6:30 tama na kita digdi sa microphone, okay? So one, aba ko ini lokal garo bilog pang kunyan apektado kay ni. O kaya kay puan maaraman sa bilog na Pilipinas. Totoo ito, napigpaluwas kan secretary kan education na si Secretary Madam Briones na ang accounting day tuturo na sa grade 1. Totoo ini. Oy, Sir Kevin kan DepEd Regional Office number 5. Totoo tabi ini na ituturo na ang accounting sa grade 1. Sa anong dahilan, sa anong purpose, sa anong katuyuhan. Uyogon man grade 1, turuan mo ki accounting. Ang basic kay ni accounting 1 into. Nakamingani kan college, biyo kami nagpurugot-pugot ka ini, kakaadal, palibasa, mga maluya man ang payumi, lalo na ako. Talagang nahirapan ako kan uro accounting na ini. Ngunyan, college kami ka ito Ngunyan, ituturo sa grade 1. Para para maaraman ang debit equals kupit-kupit. Matanglay nata daw ta nagkakairisipan baya kay ning mga matibay tang mga secretaries kung totoo ini o ngarog kay ning tataramon niya. Accounting 1 and 2 ituturo sa grade 1. Isus ko Lord, high school pa sana, pwede na mag-board exam. Pagka-graduate mo nin elementary, mag-board exam ka na, high school ka pa sana, pwedeng CPA ka na, kung maurag-urag ang payo mo. O kaya kung maurag-urag ang payo, kan aki. Naintindihan niyo po ang aking pinagsasabi po dyan sa Northern Samar. Northern Samar pala. Pasensya na po magpakuha na lang po kayo ng interpreter. Talagang Bicol, And kaya kung yun kamo kay ni mga magurang, mga parantabay na ipagturo na ang accounting 1 and 2 o kaya ang accounting diyan sa grade 1. Di okay. Pero kung nabuka mo, di okay. Pero okay lang naman at least sa lumbod na pag-iisip, tatao na. Maaraman na ninda kung ano ang kahalagahan kan subject na accounting.
o kaya kang kursong accounting. Ikatabi wad buboy, Yamira Marantal, good morning tabi sa imo. Uyon ka, naituro na ang accounting sa grade 1. Iyo nga yata. Marayan, atab pa, aki pa, tataw na magkwinta. Sa bagay, oho, day bali malansi ka sa Iringlisan, bako sana sa kurintahan. Diba? Sa ibang lugar, lalo na duman sa mga remote area, mga nakatungtong sa ng grade 1, grade 2, anibangani, day nakapangiskwela. Siyempre, sabi yun, tanang nga talagang maluya ka ang pag-iisip, pag-abot, kung pag-iristorya ng adal. Pero, nung kang malansi mo sa kurintahan pag-abot sa kwarta. Totoo dahil. Mga matibay pa nga ni, pag-abot sa, pagbasa kikilo, ako maluya sa totoo lang. Ngaya, 1 kilo and 400 grams. Ang kilo nga kanarog kayo ni. Kwintado tulos ninda yan. Ngaya, 1 kilo sin, arog niyan kayo ni. 1 kilo dos, arog niya kayo ng presyo kan. Samantalang ako makuha pa ako kay calculator. Sinda dahil na tuom. Iyan ang mga maurag na nag-aradal kay accounting sa outside school. Iyo, totoo po yan. Ang kilo ngayon is 200. Ngayon, 1 kilo sin, 120 ngayon yan. Uyugun mo, ako nagkakuha ang calculator, sinda, kwintado na. Di, nag-iriskwila. Iyan ang tama. Dahil bali malansi sa Iringlisan, bako sana sa kurintahan. Yo. Sige. Ang pag-English, ano man yan? Jesus Maria Joseph. Dahil ko an iba kaya, ang pagtubod mga karandar, mga kasurog. Pag ang sarong persona maurag na maurag o tataw mag-English, matali na. Sala po yan, napakaukod nindo, ha? Sala, bariun tanan ngun yan, na Webes, digdi o sa programa. Kadakol na Amerikano, mauragon mag-English, pero mga patalon man ang payo. Maluyang man ang payo. Kaya, digdi o baga, mauragon nga. Matibayon nga mag-English, matalion nga ya. Wrong perception po yan, ano? Day tabi nindo yan ipag kaag sa isip nindo. Tan iba kaya, siyempre, ang matibay magbasa, wide reader, kaya matibay man magpara-Euro English. Pero it does not necessarily mean na siya matali. Yo? Kaya ako nung kang mag-English, never. Ako maluya man sana talaga, ako ko po yan. Kaya lang may tibay man ang lambang saro na day man kaya kan iba. Ayan, araw ka. Simple. Example, si Boboy, si Wad Boboy Yamira Marantal, may aram ako. Na day niya man aram, di ba Boboy? Sa ibong nalado, may aram man siyang, day ko man aram. Kaya dapat, kaya ganit gayon kami pinagtagpo man kay ni Wad Boboy. Tanganing suaram niya, maaraman ko man. Suaram ko, maaraman niya man. Tama, tabi, Wad Boboy? Ano? Good morning ya, tabi, boss. Opo, pabor tabi ako dyan. Saka, tama yan. Day baling, sabi ko day bali malan si Sir Inglisan, bako sana sa kurintahan. Takol kita ki mga araw kaya na mga pangyayari. Dawa sa yung kasumuksok digdi sa Pilipinas. Lalo na so Englishan mo sa mga medyo kulang man sa pag-adal, motibayon ngayon, talion nga yan. Which is wrong. Sabi ko nga may mga Americans, may mga Australians, mga English yan, magtaram, na matibay mag-English pero maluya man ang payo. Okay? Okay nga tabi. Pero mas dakulta. Ano tabi ang mas dakulta dyan? Bawasan ta tabi, Wad Boboy. Mas dakulta. Dahil ko na sabot. Dahil ko na kuha. Okay. Alat. Pero mas dakul talaga ang gusto ko maaraman sa imo. Matibay ka talaga mo. Abay ka. Dahil parehas kita matibay. Parehas kita may aram. Kaso so aram tangdo. Dahil ta pa na isi-share sa lambang saro. Kaya pagpa-share ko dyan,
Dahil ka magbisita iglesia. Oro istorya lamang kita. Let us share our idea. Makuha pa kitang sabay tapat maurag man ito si Efren Mendez. Yan. Makaukod kitang maray kay Efren Mendez. Kaya siguro by next week, mapasyar ako dyan. Diyan ka sana, ha? Halaton mga boy. Iyo nga yata, maluto nga ako kimaurag na pulutan. Aha. Ano mo yan lulutoon mong pulutan kung na kumadyan? Tama pasyar ka may ni Efren. Okay, so sa ibang istorya, biyo na. Malat. Tabaka, alas 6 na pala, mga commercial ngo na ako, ha? Mga karandar, mga kasurog, mga commercial ngo na ako, alas, kunya na pala. Ano ini? Okay. So mga karandar, oras 10 minutos makalihis, alas 6 nin pagkaaga, digdi sa na yan sa Bicolnet TV and Arandar Net News. Siyempre, ang oras na yan, natun sa tuya, kan mga minasunod. Mabuti ang programa, matapos na nagkapirang pag-iromdom. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, literal salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III. Para sa kabataan, mata-Diyos na tao na konsehal, siya hobit pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, III. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolina
Aquilino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tabaco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tabaco, karaan mo ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And syempre mga karandar, mga kasurog, ang oras na yan natudman sa satuya kan mga minasunod. Aha. Biyong nag-una palong mablangka. Okay, ang oras na yan natudman sa satuya kan full colors printing press and photography. And full colors printing press and photography makukuha dyan sa Parok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography are managed by Mr. Reggie and Miss Rosel Marcelo. And siringman, ang oras na yan natod sa satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon, takailira sa nayan kan Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Al and Miss Annalyn Aranya na ipapamana kay Tricia. And siringman, paghali nindong Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nin tinampo mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaragana si Attorney Joey Marciliana. Kay puanin magpaghimunin legal documents, kay puanin doan legal advice and legal consultation, magpa-share sana sa Marciliana Law Office. Okay, and pwede man tabi ka mo dyan, mag-inquire kung kamo naghahanap ni rent a car. Taan manager kan Sages Rent a Car, dahil gayo o kaya mismong aking gayo ni Attorney Joey Marciliana na si Charles Joseph Marciliana. No? Ang sabi niya, auto ko drive ko, safe na safe ang biyahe mo. Sages Rent a Car. No? I-contact sa na dyan o kaya mag-inquire sa Marciliana Law Office. And syempre, mabuhay ang inner wheel kag sa chapter sa panginginot ni Cha Barbacena Marciliana. O yun na yung gayon ini ang masunod na malaag dyanin community pantry, ang tabayanan. So ini sigurado ini ako, sigurado ako. Ang inner wheel. Aron tabayan sa nanindo ha. Then makatios si Cha Barbacena Marciliana. Sis, good morning. And siringman, kung may diferensyan sa indong auto, mag-daround sana sa RB Brothers Car Service Center dyan sa Purok 7, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Sigurado madalagan ang auto nindonin tol-tol. RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Mr. Boy Gulyem. Siya mismo ang nagatrabaho pati. Don't worry, sa abroad din nag-masterpiece kan sa iyang pagiging doktor sa auto. RB Brothers Car Service Center. And sariman kung gusto niyo magtana nin mga Filipino cuisine, magpa-share sa Ignatius Lutong Bahay dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. And siringman duman sa mga nagakarapi-kapi na sa mga oras na ini, habang nag-aarandar Bicolan dyan, sabayan nin mainit na tinapay, masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madaling hanapon ta, hampang sa Nininggayo Can, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. Okay.
And pasiring kita sa barangay Kumadkad kan Castilla Sorsogon kung gustindo magkakanin native chicken. Pero luto na, adobado, tinola, and adobo, bulalo. Iba man ang bulalo, baka. Magdyan sana sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Matibay dyan ang chef, si Otep na Aligre. Matibay yun magluto, masiram. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Urabanti kita, duman kita sa Purok Sunflower kan Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Kataid sa nang mismo kan LGU office. Mailing nundo dyan ang Sushi Cafe. Aram iyan ni Wad Boboy Marantal. Aram mo yan, Wad Boboy, na Sushi Cafe? Okay. Pwede dyan mamahaw, mag-snack, mag-refresh, mag-lunch, mag-merindal, mamanggi, asin mag-uruan wine pagkabanggi. Kompleto, masisiram na pulutan. Yaw, nandyan sa Sushi Cafe and Resto Bar. And mine, Wad Boboy, antabayan kan mga taga-Kumadkad, asin kataraid na barangay ang Sushi Roasted Chicken or Sushi Chicken Inasal or Inato. Madali na yan. Dyan sa Sushi Cafe and Resto Bar. Tabayan yan. Garo ngayon may plano ka. At Sushi Chicken Inato. Okay? And Sushi Cafe and Resto Bar is owned and managed by TJC Angel Valdez. Sa safety, safety ang pag-urulayan ta, mga kaarandar, mga kasurog, magamit ni dekalidad na gasol, LPG, gasol, na mababakal sa top gas, gasol, na makukuha dyan sa kataid sa nang mismo kan Petrones. Top gas, gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. Okay. And Sir Man, good morning sa mga amigos, amigas ta dyan sa New Jersey. Kay Sir Idol, Mr. Machulito. Sir, good morning po. And sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legaspi. Okay? Ano pa? May nalingawan na? May nalingawan pa? Daina. So, diretso kita, mga kaarandar, mga kasurog, sa satuyang programa. Nagdadangog po kamo sa programang Arandar Bicolandia sa lindong kan Bicolnet Television and Arandar Broadcasting Services. Giraray si Ayi Andes Arieta po ini ang sa indong nakakajaming sa oras na alas 5:30 hasta alas 6:30. Mapangadji ngo na Primes. Sige tabi Primes. Pangadji na ngo na kamo. Iyan man ang trabaho nindo para sa sabay. Sabay nindo ang gabos, ha? Okay, ano pa ang mga istorya? Uni pa. Ay, iyong tinukar ko na ini. Taagrangay na talaga. Ang mga parabakal para tsindanin karning orig sa Banwang Kandaraga, inda sa ibang lugar. Siguro iuman. Isus ko. Nyata niya ako, madali niya ako magkaurubusan dyan sa mga paratina. Ano ngayon magkaurubusan? Daing tininda. Ay, susman. Pero dakulon baboy. Diyan naagi sa Banwang Kandaraga. Hinda kon sa inarali yan. Mabo yung iko dyan kikapitalista, may nagbabakal man sa ibang lugar. Sarong paratinda ma dyan na Dakula, may kapital. Dyan sa Banwang Kandaraga. Pero nagbabakal man siya ki buhay na urig, duman sa ibang rehiyon. Siyempre, ipapasa man digdi sa mga parakarne at talagang medyo mapresyo na. So, agrangay ang paratindanin karne, agrangay ang parabakal. Pero daing maginibo, nagbakal man giraray ako, tama si Ramon, bagang karning urig. Lalo na sa taba, isus kong siram. Sabi ni Boboy Lamira Marantal, ni Kagawad, dahin na ako maluto, boss, talibre baga pulutan nanta sa sushi.
Nakauron ta na baga si Madi, aw iyo mananggad palan, sorry na, nalingawan ko. Nalingawan ko iyo palan. Ah? Aha. So, botilya na sana ang problemahon mo dyan, ha? Tangya ko. Sige. Iyo. Grabe. Babalik pa daw tabi ini sa dati na presyon garudae na. Kaya magdubli higos na sana tabi ano? Magdubli higos. Tanganing maka-afford o makatana pa nin karning baboy. Maray so ibang mga reliyon taday kaini o nagakonsumo di urog maon sinda. Ano? At least day sinda apektado. So mga Kristiyano na mga nagakonsumo kay ni apektado, malungkot. O digdi naman kita sa inagrangay ulit prime water. Sa bagay tama ini napigaaragrangay kan mga daraginyo na manungod sa prime water. Ili nga tabi nindo day man baga na kinagatrabaho. Pinatiwangwang ng pagdudot na, pagkikibliton niya kan, so iba man sana na taga-media nagakiblit ka ini, taso iba day man ini kayang kibliton. Inda kong nata. Okay, argay ni. Kibliton kan ibang mga taga-media, kan ibang mga netizens, pipagi sa social media, mapadara ki trabador, duwa, tulo. Mapahiling sanang, pigkuti-kuti. After that, wara na naman, dekada na dabo, sabi ka nagkapirado man na comments na nahiling ko. Dekada na dadapo, iyan na kunya nindo, nagpatrabaho dyan, dahil man daki nangyayari, totoo man talaga po. Rinarapak lamang nindo so tinampo, nakaabala lamang sa tinampo, so mga pigakarag nindo, nakaabala sa trapiko, inda kong nata dahil ni nasisirip kan mga satuyang mga nanunungdan. Ang pagkaaram ko, ginamitan na dahil ni, sigun ka na itoong nabasa kong post kan sarong taga-media, ginamitan na ng kamay na bakal, ng banwanan talaga. And prime mother, luminomoy gayod, so kamay na bakal. Baka biglang naglumuyso, to lang. Okay, pinaapod kan sangguni ang bayan, kan banwaan kan daraga. Pagkatapos pagpapuri, kinagaan, karasok-kaso. Pagkakarasok-kaso, na naman. Uy, mga nanunong dantabi, ang nagasapar, baka umampo ka mo. O kung nagsasapar man ka mo, dahil ka mo na problema because na may salto ka mo. Ituturo nindo luwa. Ataba ko na luwa, taruluwa na. Sabi duman sa Misamis Oriental ba ito? O ano ito? O parting Bisaya. Naruluwa ng luwa. Maluoy na kamo sa mga daraginyo. Dahil naman indo pagpararalansyihon. Nasagin-sagin ni Papapod. Dahil man, ang luwas piglalansi kamo. Kan prime water. Or, is there any something? Yan dahil man, nagapot man siya na. O ano anyaon dyan, tanata dahil nindo kaya na pwirsahon. Kung dahil kayang pwirsahon na magtaunin marin na serbisyo, dapat palayason. Tanata dahil nindo kaya palayason. So mga nagarireklamo man na mga kunyan, mga daragin nyo, bako sa nangorob-ngorob, huyan, si Uro na Europis, may piga papirmahan kung talaga kamong kontra, magpirma ka mo. Bako na puro ngorob-ngorob. Pirma ka mo, tamalaya siyan, ipadaranin do. Oh, ipadaranin do mga daragin nyo. Sa Malacanang, ta-aksyonan tulos tabi okay sa Senado kay Senator Bongo. Pag nakaabot kay Senator Bongo, siyerto siguro makaabot yan kay Presidente Duterte. Bako na kay Presidente nindo idiretso, ang kunyan, ang pag-iisip kang Presidente, dakulon. Kay Senator Bongo nindo ipadara. Siyerto siguro makaabot, aber daw.
Kung maaksyonan man ni Senator Bongo, ang problema kan daragin nyo manungod sa prime water. Takunday man siya na makatao because of so many years na nagtios ang daragin nyo sa tulig, puon kan paka-turnover. O kaya paka, anong apod kayan? Paka-saluha o kaya paka-pasaha. Kan Daraga Water District, sa nagpuuna ang kalbaryo nin tulig. Imbis ka ito daing problema. Ano daw ang nangyari? Natay tinurnover na maray man sa serbisyo kan Daraga Water District. Ngunyan tay pinasa sa prime water na gustuhan na lugod. Ano tabi o mga senador apira kay Senator Bongo taday magkinaginibo ang mga lokal na opisyalis digdi may maginibo tabi kay mo digdi. O congressman may maginibo katabi digdi. Si congressman ta maura gini. Ang may boses ini pati sa nasyonal. Ma-vice president nga ni ini kun mamuya sa pigbubusol ini kan mga nagkapira na mag-vice president because he has the guts na maging vice president, matali, matibay, mahigos. Si Congressman Joey Salceda nangangapudan tabi sa imo ang daragin nyo na maggibo na ikanatabi ang ultimo gayud na baraha, ultimong maaksyon kay ning prime water o nangangapudan na tabi sa imo ang daragin nyo. Congressman Joey Salceda na baka mamidyosan mo ini na kung siya makataon na maray na serbisyo, palayaso na sana ini. Salidahan ki o kay balik sa water district. Kung day kaya kan water district magsulo, kami ang maturukaw tabi congressman tapagayonon may. Berdaw. Sa imo na direktamente, bako na sa local digday, sa LGU. Sa imo na, sa congressman naman. Pagkatapos sa congressman, kung dahil maginibo, pasiring naman kita sa gobernador. Kay Governor Al Francis Bichara, tibad lamang may maginibo, taan daraga, sako pabagakan Albay Provincial. Kan probinsya kan Albay. Dahil nakita magkabirilot kayo ni magagad nintuwang. Diyan sa congressman, kay Congressman Joey Salceda, baka ikanan makagibo tabi kay ning medyos na magpakaray ng serbisyo kan prime water tangani dahil na magngurub ang mga daragin nyo. Lalo na iniong mga nag-aasa digdi sa tubig. At garo na kunyan, duman nga ni sa ibang lugar, bubon, garo na baga digdi iwan tayo. Ang gripo nasa salog. Dahil na nagsasakat duman sa lababo, bira pa magbulos. Garo na sa natagdo, nasa salog. Paano na ini talaga? Mga daragin nyo, ako na mismo ang nagkusog buot ng mga pudan sa congressman, kaya Congressman Joey Salceda, na inibaga talagang likas na matinabang. Kaya bilog na daragin nyo tabi na nagakonsumo kan tubig dyan sa sa Daraga Water District. Aber daw. Iyon na tabi niyan, giboy tabing medyos, Congressman. Sa diring tubig, pig pasasasaan, kan prime water. Iyo ang nagdidilhin siya. Bata ni ba man ang mga daragin nyo. At nagday ng bulos day, pa ipaputol ta, sige ang reklamo na, sige daan nindoan, sige daan singil. Sige yan, singil dayang bulos, di ipaputol nindo. Susman ka mo mangkaya ng mga daragin nyo, no yan ang mga mareklamohon. Day man nag-aksyon. Puro reklamo, puro asa, day man nag-aksyon. Mag-aksyon ka mo, magduman ka mo kay Oro. May pipirman duman, tay padarata duman kay Senator Bongo. Apira kay Congressman Joey, padaranta pa duman, tanganing Kapi Pornes. O ikapi Pornista si Congressman. Pirirma ka mo, ihatod ko duman sa opisina kan 2nd District Office kan Albay. Sige na. Magdyan sa kay Oro o dyan sa tindahan, sa sagpon, igwa dyan kilagbok. Pirirma ka mo dyan, takuan mahatod. Kung gusto nindo nin solusyon. Pero kung nabo nindo, di ngorob-ngorob sana kamaw. Puro man sana kaya kunyan, sa social media. Ano na ngaya prime water? Magdyan ka mo, si Oro talagang makunyanan. Bako puro pugawak, bako puro ngorob-ngorob, aksyonan ta. Tabangan ko kamo, maski ako bako daragin nyo. Tabangan. Yo. Yo. Sige, duman. Ro, pag nakakuha ka dyan kay mga
1+1 kan konsumidores kan na tubig ali sa water district para mon makota darawon ta duman sa opisina ni Congressman Joey Salceda. Iparesibta sana ay magkakimaraot. Ako na ang bahala kan cover letter bastang may mga pirma ang mga konsumidores na napapastidyo digdi sa prime water. Maski bako konsumidores, basta daragin nyo. O maski sisay, another sheet. So mga nagka-arabala kayo ni sa traffic. Maski bako mga taga-daraga, kung gusto dyan magpiro. Ibang sheet man ha. Ibang sheet. Oh, dyan mo man papirmaw na kami naabala sa mga patrabaho kan apik. Ay, kan apik. Kan prime water. Sabi sa Tagalog, tinginin kung mayroong magagawin. Okay mga kaarandar, mga kasurog, tayo nabot nakitakan parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia sa ngaran giraray kan Bicolnet Television and Arandar Net News and Information Broadcasting Services. Initabi giraray si Ayi Andes Arieta nagapaabot sa Indonin sa lamatununono na maray sa daing sawang pagantabay digdi sa programa sa kada bes na alas 5:30. Thank you very much sa mga nagpartisipar kay Wad Boboy Lamira Marantal and kay Father Ching Sorbano sa pagpaabot ni na mga ano na po kayo ni mga tataramon kan mahal na Diyos. Okay, so mga karandar, thank you very much. Sa agagiraray, magribang kita sa siring na oras, sa siring na istasyones. Sige, mga kaarandar, sudati sana! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station.